عسلامة البنات، ان شاء الله راكم ملاح. لأول فيديو، la première vidéo راح نهضر على comment je cache mes cernes avec du make-up، يعني كيفاش نخبي لون الهالات السوداء بمستحضرات التجميل. اول حاجه جابليك اون كريم كونتور دي زيو. قبل ما تماكيو عينيكم توجور طبقوا كريمة تحت الهالات، كريمة لترطيب الهالات السوداء، كريم إيدغاتونت. بون أنا نستعمل هذه سيروم فيجيتال تاع إيف روشي. بون هي ما دير والو بوغ الهالات السوداء، يعني ما تنقصش من لا كولور تاع لي سيرن، مي نيفو إيدغاتاسيون مليحة. دونك نطبقها بصبعي هكذا، نمشيها سورتو لو سيرن كومسا. هاي خليها تنشف شويه افون دابليكي. دوكا واش راح نطبق مور لا كريم كونتور دي زيو. راح نطبق لو كوريكتور دو تان. كوريكتور دو تان هو اللون اللي راح يخبي لون الهالات السوداء، يعني سي اون كولور كي فا انولي لا كولور دي سيرن. الوغ انا عندي لي كولور مارون فونسي، ماهمش يبانو بزاف على جال لا لوميير، مي عندي مارون فونسي رايح فيغ لو فيولي. دونك لهذا النوع من الهالات السوداء نطبقو ان كوريكتور، سادير نحطو ان كوريكتور اورانج صومون. دونك اني درت لكم ديجا في لاباج لا باليت دو كوريكتور اللي انا نستعمل فيها، سي سيلا. فوالا، وانا الكوريكتور اللي نستعملو سي celui-là هذا. دونك تو كوريكتور اورانج اي تو مليح. دونك انا نطبقو بهذا البانسو، فوايي. ولا ما عندكمش بانسو كيما هذا تقدروا تطبقوها بهذا الكوريكتور، تقدروا تطبقوه بصباتكم برك هكذا، اون تابوتون افيك لي دوا، سي لارجومون سوفيسون. دونك انا ناخذ شويه نطبقها، j'applique sur tout le cerne mais de façon légère. ما لازمش لو كوريكتور هذا يكون حامق بزاف على لو سيرن. دونك فوايي نزيد شويه. فوالا، سمحوا لي لما رانيش نشوف لا كاميرا باسكو راني نتبع في الميروار تاعي. دونك لو سيرن يبدا من هنايا، دونك توت سات زون طبقوا فيها لو كوريكتور دو تان، داكور. دونك سورتو منا ما تنساوش. دونك voilà, donc j'estompe bien avec le pinceau. Donc voilà, مور هذا لو كوريكتور نطبق، نروح نفوت جابليك مون انتي-سيرن. alors l'anti-cerne تاعي c'est celui-là. alors c'est le neutraliseur. voilà, شوفي لا راكم تشوفوا. excuse pour le zoom، ما حبش يخرج. donc c'est le neutraliseur. alors دونك لو كان نطبق لونتي سيرن وحده يخبي، ماشي ما يخبيش، مي افيك لو كوريكتور il va cacher encore mieux، c'est-à-dire la correction va être totale. donc j'applique l'anti cerne. نحطو de façon triangulaire، نحطو على شكل مثلث. بون بيان سور ما تقيسوش لا ميكوز تاعكم باللونتي سيرن سينو يحرقكم، ça va irriter les yeux. donc essayez de vous éloigner de la muqueuse. donc voilà. donc بعد اللي طبقت لونتي سيرن تاعي هذا لو اي جي ويند ولا لي فاسور زيو ولا انستون انتياج، نخليه ينشف شويه باسكو سي ميو، سيتير
il va cacher encore mieux le cerne si on le laisse sécher un petit peu. Après, on a une beauty blender, voilà, une éponge de maquillage, et je vais estomper, et je vais estomper le l'anti-cerne taille tout doucement, c'est-à-dire c'est pas la peine c'est juste pour que ce soit plus naturel. Donc j'estompe tout doucement. نقدر نرفد شوية un peu de matière ونطبقها من الفوق. Donc j'estompe tout doucement. Voyez, voilà. Voilà. Donc vous voyez, c'est bien estampé. Donc pour fixer cet anti-cerne là, pour le fixer, je mets pendant la journée, vous voyez. Donc pour fixer cet anti-cerne là, je vais appliquer une poudre compacte. Alors c'est une étape essentielle, surtout les personnes qui maintenant لاشتو l'anti-cerne تاعكم يبوج pendant la journée يروح، دونك باش ما يزيدش ما يبوجيش وما يتمشاش بزاف هذا الخطوط هادو اللي تحت العين ولا لي بتيت ريدول هادو. Donc j'applique une poudre compacte, pas de poudre matifiante parce que la poudre matifiante تنشف. Donc إلا تنشف تزيد تبين التشققات. لازم لكم une poudre compacte ou encore mieux une poudre libre. Une poudre libre c'est encore plus fin, donc elle va bien fixer l'anti-cerne. Alors Anna, je vais appliquer une poudre jaunâtre, une poudre compacte jaune. Et j'ai la palette de contouring. Donc هايليك هاد la palette شريتها كيما لا ultra contour، شريتها على بوتيك دي زاد ميس شيك machin. بعد نعطيكم اسمها. Donc c'est des gens très sérieux, ils bientôt du Too Faced, du Urban Decay et tout. Ils bientôt aussi beaucoup de Make-up Revolution, qui est une marque anglaise de fard à paupières et tout, de make-up à petit prix et de très très bonne qualité. Donc Anna, je vais appliquer cette poudre, la poudre jaune. Donc cette poudre jaune, je vais l'appliquer. Voilà, celle-là. Je vais l'appliquer avec un pinceau poudre, un petit pinceau poudre qui m'a. Donc je tapote mon pinceau sur la poudre. Bon, la poudre elle est jaune, donc ça va encore plus pour réveiller le regard, le regard plus réveillé. Donc je vais l'appliquer sous les yeux et vous allez voir avec normalement. Ça va cacher encore plus et ça va réveiller le regard. Voilà. Donc voilà, avec l'anti-cerne, le correcteur et la poudre. Et de ce côté-là, sans l'anti-cerne. D'accord? Voilà. J'espère que cette vidéo a عجبتكم. Laissez-moi des commentaires et des pouces. Et ne soyez pas très dur parce que c'est ma première vidéo. Inch'Allah, tchadjouni pour plus. Bye bye.